Tere! Mina olen Kadri, ma olen 33-aastane ja juba umbes 6 aastat olen tegelenud hobinäitlemisega. Igapäevaelus töötan tegelikult hoopis teisel eluvala. Nimelt olen lemmikloomapoes müüja. Laulan veel kooris, segakooris ja kolmas hobi või siis õigemini neljas hobi näitlemise, töö ja loomise kõrval on mul koerad. Mul on kuldsed retriiverid ja tegelen nendega igapäevaselt väga palju. Nad on mul kodukoerad, näitusekoerad, aretuskoerad ja see on aga kogu kompott. Aikonisse sattusin kandideerides. Ma mäletan, et ma käisin castingul. Esimene kord muidugi ei vedanud kohe, aga siis kuidagi ma siia nii-öelda rattasse jäin. Üks esimesi vähemalt või kõige esimene ma enam täpselt ei mäletagi. Kõige suurem kogemus ka kohe muidugi oli Soomes filmitud reklaam Rinta Jouppile. Oli nii-öelda täispikk osa, kandev roll, välismaal. Esimene kord ma ei saa öelda, et oleks olnud midagi glamuurset, et see reklaami ja filmimaailm ei olegi alati glamuurne. Teine kord oledki keset tänavat, järgmine kord ööbid ilusas hotellis. Et see on alati väga erinev, aga alati väga põnev. Ja kindlasti see aitab kaasa ka väga hästi nii-öelda enese hinnangut parandada, olla nagu julgem ja ka muudes eluvaldkondades võib-olla siis nagu edasi minna.